Dawtmi nu le pa, u le nau hna, nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 June ni 21 zinglei thawngchimnak kan thawk lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu Tanṭawng khua carelnak lamtonnak ah mi a chektu sac ralkap hna cu sniper in kah an tong i senthum pa pakhat a thi. Kankaw peng um Panang khua, Sape khua, Simpung khua, Yimma khua ah sac ralkap pawl nih mipi thilri pawl an fir i mei inn an khangh. Sac ralkap nih Falam khuami hna cu ralphaw ah an hman hna i an thlah ṭhan hna. Duterte cu Philippine President changtu si ding in Bible he biakamnak a tuah. Pintara peng Impalek khua ah sualnak ngei lo mipi hna an tlaih hna timi tlangtar le a dangdang pawl an si lai. A hmasa bik ah Tanṭawng khua carelnak lamtonnak ah mi a chektu sac ralkap pawl cu sniper in kah an tong i senthum pa pakhat a thi timi tlangtar a si lai. Karen ram Tanṭawng khua carelnak lamtonnak ah khual a tlawngmi mipi hna cu sac ralkap nih an chek hna i Nizan June ni 20 zinglei suimilam 9 le minute 40 hrawng ah Tanṭawng PDF nih sniper in an kah hna i senthum a simi sac ralkap pakhat a thi tiah Tanṭawng PDF nih cathanh an chuah. Kah an ton hnu in sac ralkap pawl nih an pawngkam cu an duhnak paoh ah an kah i tlaihkhih ti bantuk zong an tuah khawh caah mipi pawl umkal tikah i ralring ding tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Sac ralkap minung 15 hrawng cu an pawngkam sianginn ah an kal i lam ah aa chokmi pawl hna cu chekhlatnak an tuah hna tiah theih a si. Kankaw peng um Panang khua, Sape khua, Simpung khua, Yimma khua hna ah sac ralkap pawl nih mipi thilri pawl an fir i mei in an khangh. Magway ramṭhen, Kankaw peng, Panang khua, Sape khua, Simpung khua, Yimma khua hna ah sac ralkap pawl cu June ni 19 le June ni 20 ah an rak lut i mipi inn pawl hna cu an hrawh hna i thilri pawl hna zong an firnak kong cu khuami hna sinin theih a si. June ni 19 zinglei ah Panang khua Sape khua cu meithal in an kah i mipi inn chungah an lut i thilri pawl, eidin pawl, hnipuan hna le thil mansung pawl hna cu an fir tiah khuami pakhat nih Yangkung Khetti Media ah a chim. Cu pinah a zaam kho lomi pitar putar hna inn ah an um ko nain thingkuang le video pawl cu an hrawh i phaisa, hnipuan, facang, chiti pawl hna cu an fir tiah khuami pawl hna nih an chim. June ni 19 zanlei sang ah sac ralkap pawl cu Simpung khua le Yimma khua lei ah an kal i meikhu cu a langhlat in kan hmuh. A rawkmi zat cu kan thei kho rih lo tiah khuami hna sinin theih a si. Sac ralkap nih Falam khuami hna cu ralphaw ah an hman hna i an thlah ṭhan hna. Falam khuami minung 25 cu mengthum leng ralphaw caah sac ralkap pawl nih an tlaih hna tiah thawng kan theih. Hi thil cang hi nizan June ni 20 zinglei suimilam 10 hrawng ah sac ralkap pawl minung thazaang 20 tluk cu Hakha Rih lamṭhen ah hmunhma an la i motor lam a zawhmi vialte cu an kham hna i cycle le motor hna cu lamkam ah an dirter hna i Falam le Hakha lam cungah a ummi Lungpi sang lei ah an tlaihmi hna cu hmai ah an kalter hna tiah theih a si. Lungpi sang an phak hnu in Falam lei ah an kir ṭhan i Rih lamṭhen an phak in an thlah ṭhan dih hna tiah theih a si. Ralphaw hman ding in mipi pawl an tlaih lio hna ah hin Falam Hakha lam zong an phih tiah theih a si. Tihni zong ah khan Falam sakhan in Lungpi sang lei ah hriamngan in atu le atu an kah tiah theih a si fawn. Duterte cu Philippine President changtu si ding in Bible he biakamnak a tuah. A rian in aa din cang dingmi Philippine President Rodrigo Duterte i a fanu Sara Duterte cu May thla i thimnak ah teinak a hmuh i zarhpini ah khan Philippine Vice President si ding in Bible he biakamnak a tuah theih a si. Ramchung ah rithaisii lei lunghrinh in minung tampi a thah hna ruangah nuhrin covo a buar tiin Philippine President Rodrigo Duterte cu puh a ton ko nain a fanu nih cun thimnak ah teinak a hmuh ṭhiamṭhiam zong theih a si fawn. Mah hi biakamnak a tuahnak hi amah chuahnak a simi Deuva khua ah a si i June ni 30 ah Vice President rian hi a ṭuan ot ding a si. May thla i thimnak ah hin Bungbung he ṭangṭi in teinak an hmuh hi a si zong theih a si fawn. President Bungbung cu June ni 30 ah Manila ah biakamnak a tuah ve ding a si. Ramrian a tuahtu ding Duterte vote a petu nuaih 32 Philippine mipi hna au thawng cu a thang ngai ko tiah Bible in biakam hrennak an tuahnak ah a kal vemi pakhat nih a chim theih a si. Ngakchia pathum nu a simi Duterte cu dawtnak in Inday Sara tiah an auh. Vice President a simi amah a ṭanhtu hna nih an chim theih a si. Sarah Duterte hi kum 77 a si cang i biakamnak a tuahnak puai ah hin a pa President Rodrigo Duterte zong a phanh ve kong theih a si. Pinṭara peng Impalek khua ah sualnak ngei lo mipi an tlaih hna. Thlanglei Shan ram Danu mahte uknak ngeimi Pinṭara peng Impalek khua ah June ni 18 chun suimilam 12 hnu in sualnak ngei lo khuami 25 hrawng cu sac nih pehzulh in an tlaih hna kong khuami hna sin in theih a si. June ni 18 zinglei suimilam 10 hrawng ah Pinṭara khua um USDP chungtel simi sac sin thawng petu U Caw Nging meithal in kah a ton hnu ah tu bantuk in khuami pawl an tlaih hna hi a si tiah theih a si. Pinṭara khuami pakhat nih sac cu Mah tihin an si ko. Dalan pakhat an fimtawl cun aa pehtlai lomi zong an tlaih hna. Minung tampi an tlaih hna. Kan hnu thla le bang ahcun tlaihkhihnak a tam tuk. Zeihmanh a tuah lomi zong an tlaih hna i an thlah ṭhan hna. Mipi pawl hramhram in an ṭhihphoihnak hna a si tiah a chim. Tlaih a tongmi hna chungah kum 80 simi kum upa zong an i tel i PDF he zei pehtlaihnak hmanh a um lo i khua ah hnangam tein a um sawhmi an si kong. Tlaihkhih a tongmi chungin a tam deuh cu 2021 March thla in ralzammi Pinṭara peng NLD Hluttaw NLD Hluttaw Amet U Htun Htun Naing he i chungkhat ruangah pumpak in an tlaih hna hi a si kong theih a si. Mah tlaih a tongmi minung 25 chungah kum upa le nu 16 cu tihni ah an thlah ṭhan hna i mino pakua an tang rih kong theih a si. An zate in sakhan ah an hruai hna i chekhlatnak an tuah hna. A voikhatnak ah mahka ah Ku Chun Chun Nai a ra maw an ti. Mah hnu cun Dalan Ku Cawnging a thihnak kong ah Ku Chun Chun Nai he aa pehtlai maw an ti rih hna. Kum upa le nu pawl, ngakchia deuh pawl cu an thlah ṭhan hna. An tuahmi a si bal lai lo tiah an ruah i a si. Mino pakua tu cu an tang rih tiah khuami pakhat nih a chim. Pinṭara peng in thimnak ah a tlingmi Pyine Hluttaw Palai U Htun Htun Naing cu kokek venhimnak zulhphung number 25 rampi a min chiatter tiin zulhphung number 505 kahci in sualphawtnak an tuah i 2022 April ni 9 zinglei suimilam pahra le cheu hrawng ah a innkhar khumh a tong i atu tiang a zaam peng rih ko. Danu hmunhma Pinṭara le Yuangan peng ah sac nih atu le atu ralhmai an hung ser i khuami hna tlaihkhihnak, thahnak, innkhanghnak pawl an tuah i April ni 22 in atu tiang inn 20 renglo an khangh i an thahmi hna hi minung pahra le tlaihmi hna hi minung 60 hrawng an si kong Mizzima in kan theih. Mipi vengtu ralkap pawl nan hriamnam chia u law kan sin ah rak i fonh u tiah Pekhu khuachung ah mawṭaw in an au. Pekhu khuachung ah sac ralkap pawl nih June ni 19 zan suimilam 8 hrawng ah mawṭaw pakhat in mipi vengtu ralkap pawl cu nan hriamnam chia u law kan sin ah rak i fonh u tiah an au. Tini zan suimilam 8 hrawng ah mawṭaw pakhat in an au i mawṭaw cu rang taktak in an mongh i sangkip ah an au tiah Pekhu khuami pakhat nih a chim. Cu an aumi cu zeihmanh ah kan rel lo. Sac ralkap nih kan sin ah PDF an i fonh an timi pawl hna zong hi PDF taktak an si lo tiah Pekhu mipi vengtu ralkap pakhat nih a chim. Pekhu PDF nih an kah hna ruangah palik senthum pakhat a simi Htun Htun Naing a thi tiah fehter a si. Pekhu ram peng Penuai kung hmunhma palik sakhan in senthum a simi Htun Htun Naing cu Pekhu PDF nih June ni 15 ah an kah thah i palik lei le chungkhar lei nih senthum a simi Htun Htun Naing a thi timi cu an fehter. June ni 15 chun hnu suimilam pakhat le minute 35 hrawng ah Ceuṭaka peng Penuai kung hmunhma palik sakhan ah senthum simi Htun Htun Naing cu Pekhu peng PDF Battalion 3702 ṭekhuai pakhat nih Ceuṭaka khuachung luhka signboard hmai ah an thah. Senthum a simi Htun Htun Naing cu nupi le fa pali a ngei i a thih ah hin kum 46 a si i June ni 21 ni ah Penuai kung palik sakhan chungah a ummi inn ah a thih zarhkhat tlinnak an tuah lai tiah theih a si. LCB an zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.